Om Swastiastu, alit-alit sareng sami, sapunapi gatrané? Bagaimana kabarnya? Dumugi sami setata kenak bagia miwah rahayu nggih. Semoga semua dalam keadaan sehat, bahagia, dan sejahtera. Ring video sané mangkin, Pak Gargita jagi ngwedar materi indik pidarta. Jadi, Bapak akan menyampaikan materi tentang pidato dalam bahasa Bali. Napi ké pidarta punika? Apakah pidato itu? Ngiring piarsayang sareng-sareng. Pidarta inggih punika daging pikayunan sané kawedar ring sang sareng akéh, sané matetujon mangdané indik napi sané kawedar punika prasida karesepang antuk sang sané mirengang. Jadi, pidato itu merupakan pemikiran yang disampaikan di hadapan orang banyak yang bertujuan agar apa yang disampaikan tersebut bisa dipahami oleh yang memerhatikan atau yang mendengar. Ring pidarta wénten sané kawastanin wangun pidarta. Jadi, dalam pidato bahasa Bali ada yang disebut struktur pidato. Napi manten wangun pidarta punika? Apa saja? Sané kapertama wénten murdan pidarta utawi judul. Sané kaping kalih wénten purwaka, pamahbah utawi ring bahasa Indonesia pendahuluan. Sané kaping tiga wénten daging pidarta utawi isi pidato. Sané kaping pat wénten pamuput pidarta utawi penutup pidato. Nah, murdan pidarta nika napi? Nah, murdan pidarta nika kasurat manut topik utawi tema sané sampun kajantenang. Jadi, judul itu ditulis atau dibuat berdasarkan topik atau tema yang sudah disiapkan atau topik atau tema yang sudah direncanakan, nggih. Selanturipun purwaka utawi pamahbah. Nah, ring purwaka utawi pamahbah puniki madaging pangastuti. Jadi, yang pertama berisi pangastuti, nganggén panganjali umat Om Swastiastu. Jadi, pada umumnya menggunakan panganjali umat Om Swastiastu. Madaging taler matur suksema, ucapan terima kasih, majeng ring sang sané ngicénin galah. Ucapan terima kasih kepada yang sudah memberikan kesempatan atau waktu. Selanturnyané sané kaping tiga ngaturang pangayu bagia majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ini menyampaikan ungkapan syukur atau puji syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa. Selanturnyané daging pidarta manut ring tema pidarta sané kajantenang. Jadi, isi pidato harus berkaitan dengan tema yang sudah disiapkan atau direncanakan. Harus berkaitan dengan judul juga. Selanturnyané pamuput pidarta utawi penutup. Nah, napi manten madaging ring pamuput pidarta? Apa saja yang ada dalam penutup pidato? Inggih punika wénten, jadi ada nyutetang daging bebaosan, menyimpulkan isi dari pidato. Nunas pangampura mantuk ring saluir kakirangannyané. Jadi, memohon maaf atas kesalahan-kesalahan yang telah disampaikan. Matur suksema mantuk ring uratian para pamiarsa. Jadi, mengucapkan terima kasih atas perhatian para pemirsa, para pendengarnya. Selanturnyané salam pamuput, sané ketah nganggén parama santi. Jadi, ini salam penutup, biasanya menggunakan parama santi. Selanturnyané ring pidarta taler wénten agem-ageman utawi tetikesan mapidarta. Jadi, ini merupakan hal-hal yang harus diperhatikan dalam berpidato. Napi sané kapertama? Sané kapertama wicara. Sané kaping kalih wiraga. Sané kaping tiga wirama. Sané kaping pat wirasa. Sané kaping lima wesata. Oké, ngiring piragiang sareng-sareng sakasiki. Sekarang kita lihat satu per satu. Sané kapertama wicara. Wicara inggih punika ngeninin indik topik utawi tema pidarta sané jagi kabaktayang, mangdané prasida nudut kayun para pamiarsa. Jadi, wicara berkaitan dengan topik atau tema pidato yang akan dibawakan agar bisa menarik perhatian para pemirsa, ya. Selanturnyané wiraga. Wiraga inggih punika bahasa tubuh utawi semita lan laras sang sané maktayang. Jadi, pada intinya bahasa tubuh, ya, ingat saja wiraga, raga. bahasa tubuh. Kalau sudah wiraga, raga berarti berkaitan dengan tubuh, berkaitan dengan bahasa tubuh. Selanturnyané wirama. Wirama inggih punika intonasi suara. Jadi ingat, asal sudah wirama berarti intonasi suara. Wirama inggih punika intonasi suara sané anut ring punggelan lengkara mangdané prasida kapiragi lengut. Jadi intonasi suara yang sesuai dengan penggalan kalimat agar bisa didengarkan indah, kedengarannya indah ya. Selanturnyané wirasa. Wirasa inggih punika ritatkala maktayang pidarta kacihnayang antuk rasa mangdané daging pidarta sané kabaktayang punika prasida nuek rasa nyujuh tuas sang sané mirengang. Jadi pada intinya wirasa berkaitan dengan perasaan ya. Jadi nyihnayang, sané kacihnayang antuk rasa mangdané daging pidarta sané kabaktayang punika prasida nuek rasa. Jadi pidato yang disampaikan bisa menyentuh perasaan pendengarnya. Yang menyampaikan juga harus penuh dengan perasaan. Selanturipun sané kaping untat wesata. Inggih punika nyobiahang tur nglimbakang pidarta antuk pikayun sang sané mapidarta. Jadi menyampaikan pidatonya berdasarkan apa yang disiapkan oleh yang berpidato. Nah, menyampaikan ini harus berkaitan dengan wicara, wiraga, wirama, dan wirasa. Selanturipun ring pidarta selanjutnya wénten sané kawastanin tata cara maktayang pidarta, yaitu tata cara membawakan pidato. Napi manten? Apa saja? Sané kapertama, manuskrip utawi ngwacén teks. Mapidarta nganggén teks, nggih. Jadi manuskrip itu berpidato dengan menggunakan teks. Ingat saja skrip, oh berarti kalau sudah skrip, skrip berarti menggunakan teks, ngwacén teks, mapidarta antuk ngwacén teks. Sané kaping kalih, impromptu. Impromptu puniki mapidarta antuk nadak sara kasudi mapidarta. Jadi mendadak disuruh berpidato ya. Ingat saja impromptu, improvisasi berarti mendadak. Sané kaping tiga, memoriter. Nah, memoriter niki mapidarta antuk sampun kaapalang sadurung mapidarta. Jadi sudah diapal sebelum berpidato ya. Jadi diingat saja memoriter. Oh, ada kata memori berarti diingat, apalan berarti keapalang. Selanturnyané wénten extempore. Extempore puniki mapidarta antuk nganggén ringkesan pidarta. Jadi menggunakan ringkasan atau catatan kecil. Niki biasanya kaanggén oleh ugrawakya. Jadi biasa digunakan oleh ugrawakya. Ugrawakya itu apa? Ugrawakya itu pembawa acara utawi pangénter acara. Nggih, alit-alit sareng sami, sapunika materi indik pidarta. Jadi demikian materi tentang pidato. Dumugi sami prasida ngresep nggih. Semoga semuanya bisa paham ya. Kacunduk malih ring video-video selanturnya. Jadi kita berjumpa lagi di video-video selanjutnya. Suksema. Om Santi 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 Om.